Number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 4:01 o kaya alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kang Newsbase, Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Inutuntan detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linyaan Mega Force Patrol si Chief Jimmy Nasalita. Chief G, marhay na hapon. Please go ahead. Hama na ang standard new police headquarter building kataning sanakan LTO digdi sa Barangay Santa Cruz, Ligao City. Pero dahil pa makakabalyo ang mga pulis dahilan sa nasa proseso pa nin pag-apply ang PNP na matakudan ininin supply kuryente hali sa Albay Electric Cooperative. Brand new police headquarter ini kung sa iyo ang pigalat na sana ang matakudan ininin kuryente kung sa iyo ang gagamito na kan kapulisan sa mga maabot na daw bilang bagong headquarter sa pamamayo ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Danny Baitik. Mientras tantong ang presenting headquarter sa gilid kan City Hall, gagamito na bilang extension kan City Health Office. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso kita kan detalyas kan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Angel Mustasa. Angel, marahin hapon. Please go ahead na. Naprobaran ngunit na hapon, Hunyo 9, 2026, kan mga membros kan Sanggunian Panglungsod kan Legazpi, ang resolusyon na ipigbusol ni Konsehal Joseph Philip Lee na minarikognisar asin minapaabot ng pagbati sa mga Legazpenyong nakakuanin medalya asin nagpailing ng tibay sa katapos pa sa ng palarong pambansa 2026 sa Agusan del Sur. Sa resolusyon ni Lee, sinabi kay Nina ang trayumpo kan mga aking atleta sa syudad ang nagpapailing ng dedikasyon, pagpupursugi asin commitment sa inang mga respektibong kawata. Kaibahan sa mga pigrekognisar ang mga atleta na nakakuha ng medalya sa manibibang kategorya sa swimming. Kaibahan na sina Riley Madeline Alindoga na nakakuha ng gold asin silver, Kenzie Bengson na nakakuha ng gold, Athena Dominic Apuli na may gold, Janelle Viena Quinto na may gold asin bronze medal naman ang nayuli ni Alistair Arnaldo. Kasabay ninda ang rekognasyon naman para sa inang mga respektibong coaches sa sina Karen Banua, Liza Marie Balde asin Jerry Banua. Matatandaan na naan ika-66 na palarong pambansa 2026 ang ginibo sa Agusan del Sur pon kan Mayo 24 sa 31 kung saan ang Bicol Vision ang nasa 14 pwesto sa bilog na nasyon alagad mas nagdakulang medalya na naiuli kan mga Bicolanong atleta. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Mientras tanto, diretso pa kita kan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol si kumpadreng Alarmario. Padingal, maray na hapon. Please go ahead na. Nagpupo ng mag-distribuer si Mayor Isyam Ismail. Pag-iribaan ibang opisyalis kan Legazpi kan mga school supplies sa mga eskwelahan. Harawayong lugar, siringkan Binabista, asin expected pa man sa ibang mga eskwelahan. Siringkan ay pangako na ang city government nagalukahan ng budget para matawanin dagdag na school supplies, magpukinder sa grade 6.
niyan ang siring na lakdang ang pinagpuna na. Asin na pigilaw man na sa umasod na aldaw, schedule naman ang ibang pang mga isaan. Mario, DCGB. Salamat, kumpadreng Al. Ngunyan sa dispatchos kan mga bareta sa lado nasyonal, makikipaghuron si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Russian President Vladimir Putin sa ASEAN-Russia Summit sa Kazan, Russia sa nag-adang-adang na Hunyo 17 sa 18 presenteng taon. Sigun kay Russian Foreign Affairs Minister Sergey Lavrov na piglalauman ang pag-atindir ni Marcos sa pag-ururon bilang parte kan selebrasyon kan ika-50 taon na anibersaryo kan koneksyon diplomatiko kan Pilipinas asin Rusya maski daipang opisyal na kumpirmasyon hale sa Palasyo Malacañang. Kasabay sa tutukaron ang kooperasyon sa pag-importar, pangangapital, enerhiya, agrikultura, siyensya asin teknolohiya, edukasyon, turismo asin iba pang lado, kasabay kan kagustuhan kan Russia na pakusugon ang koordinasyon sa ASEAN bago ang pamamayo kan Pilipinas sa organisasyon sa maabot o kaya sa 2026. Matatandaan na 2 beses na kipag-uron kay Putin ang sinundan ni Presidente Marcos na si dating Presidente Rodrigo Duterte kan panahon kan administrasyon kaini sarong importanteng kontribusyon sa pagpapalawig pa kan kooperasyon sa pag-ultanan kan Pilipinas asin Rusya. Mientras tanto, piglalaoban na magkakaigonin maray na resulta ang ginibong situation briefing ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. in koneksyon kan efekto kan 7.8 magnitude na linog na tuminama sa Sarangani Province sa sinibapang parte kan Mindanao. Ipiglatag kan mga ahensya sa presidente ang report sa danyos, kamugtakan kan mga apektadong lugar asin mga lakdam na pigigibo para sa relief asin recovery efforts. Tigtukarman sa pag-ururon ang mga problemas tanganing masiguro na maitatao ang kaipuhan na tabang sa mga naapektaran na residentes. Sa katakod pang bareta, uminabot na sa 1,158 ang narehistrong aftershocks matapos ang magnitude 7.8 na linog sa Mindanao. Nasa magnitude range na 1.3 sa 6.4 ang nairehistrong aftershocks kung saan 28 digdi ang namatean. Sa ultimong record kan opisina kan Defensa Sibil, daiman mababa sa 39 personas ang nagkagaradan dahilan sa nasabing linog. Sa may relasyon pagbareta, pinag-inspeksyon ni Department of Transportation Secretary Banoy Lopez asin kan iba pang opisyales ang mga danyo sa General Santos International Airport kasunod kan magnitude 7.8 na linog kan Lunes, Hunyo 8. Sarado pa sa commercial flights ang mga aeropuerto alagad man tinidining bukas sa gobyerno asin humanitarian flights para masiguro ang padagos na relief operations para sa mga apektadong residentes. In koneksyon kaayan, maabot man sa 63 na domestic flights ang pinagkanselar dahil sa efekto kan magnitude 7.8 na linog na nagyugyog sa Mindanao sigon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Basado sa ultimong datos kan CAAP Operation Center Division, 17 flights ang pinagkanselar kan Hunyo 8, 18 naman ngunya na aldaw, 20 ngunya na sa Hunyo 10 asin 8 flights naman sa Hunyo 11. Kaibanan sa mga apektadong biyahe ang mga ruta kan PAL Express, Philippine Airlines asin Cebu Pacific na may biyaheng General Santos City, Cebu, Manila, Iloilo asin Angeles City. Mientras tanto, sinabi man kan ahensya na mantinidong bukas ang mga aeropuerto para sa government asin humanitarian flights. Sa katakod pang bareta, naka-standby ang Philippine Emergency Medical Assistance Teams o PEMATS kan Departamento de Salud sa Luzon asin Visayas tanganing maglatag ning field hospitals kasunod kan tuminamang magnitude 7.8 na linog sa Sarangani, Kasuudma.
Sinabi ni Health Spokesperson Undersecretary Albert Domingo na tulos na pinag-reactivate ang mga crisis protocol sa DOH hospitals as in Center for Health Development Regional Offices. Nagkaigwa maning rapid assessment sa mga health facilities kan DOH as in lokal na gobyerno tanganing masigurong ligtas ang mga ini na pagdarahan sa mga posibleng pasyente na afektaran kang linog. Nakahanda naman na ipag-deploy ang Health Emergency Response Team sa mga ospital kan DOH asin sa mga Center for Health Development base sa ground operations. Naka-full alert man ang Philippine Red Cross o PRC dahilan kan magnitude 7.8 na linog sa Sarangani. Sa sarong pahayag, sinabi kan PRC na pinahero na nindaan sa indang emergency team sa ground para pag-adalan ang mga danyo sa istruktura asin aktibong makipagtabangan sa mga emergency evacuation, assets asin relief operations. Bilang parte kan pagresponder sa mga apektado kan linog, nakaaktibar ang 17 Red Cross volunteers mantang idineploy naman ang mga ambulansya sa North Cotabato, South Cotabato asin Gingoog City para asistiran ang mga apektadong komunidad asin i-monitor ang sitwasyon sa ground. Sa North Cotabato National High School, pinagrespondehan kan PRC ang tulong estudyante na naka-experience ning hyperventilation kasunod kan makusog na linog. Nag-deploy man ang opisina kan Vice Presidente ning Kalusugan food trucks tanganing masuportaran ang mga responders sa search, rescue asin retrieval operations kasunod kan makusog na linog na nagyugyog sa Mindanao. Sa paagi kan OVP Disaster Operation Centers asin Southern Mindanao Satellite Office, maghatod ang food truck bin nin mga pagkaon sa mga frontliners na presenteng nagkukondusir nin mga disaster response operation sa syudad. Nakaistasyon man ang Kalusugan food truck ranisa nagrampahog na Save More Building sa barangay Kalumpang saro sa mga lugar na mantinidong naafektaran kan magnitude 7.8 na linog. Tigakarkulong na sa 150 responders, rescuers, medical personnel sa siniba pang support staff hali sa man iba-ibang ahensyas ang presenteng naka-destino sa lugar. Mabultan iba pang detalyas kan mga bareta, pakalis ka nagkapirang pagiromdom. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Balik kita sa iba pang detalyas man kan mga bareta sa lado nasyonal, sulamenteng ang kasuguan asin abiso sa impeachment trial laban kay Vice Presidente Sara Duterte nahali sa kampo ni acting Senate President Win Gatchalian ang mimidbidon kan House Prosecution Panel. Sinabi ini ni Lead Prosecutor Batangas Representative Jervil Luistro sa tahaw kan tensyon sa liderato kan Senado kung sa inipinahayag ni Senador Alan Peter Cayetano na siya pa ang Senate President. Sigun kay Luistro, susundan ninda ang pagmidbid sa liderato ni Gatchalian kan Kamara sa irarom kan pamamayo ni House Speaker Faustino Borgi D. III. Mas pipilion ni Palace Press Officer asin PCO Undersecretary Abogada Claire Castro na apudo na 18 basureros o 18 bodyguard ni dating Zaldico kaysa ikonektar ini sa Philippine Marines.
Ini matapos mga pudan ng Puwersas Armadas kan Pilipinas na punduhuna ang pag-apod sa grupo bilang ex-Marines kasunod kan pagbuto kan mga testimonya sa pagdagog kan Senado may kinaaraman sa flood control scandal. Sigun kay Castro, dahil na sa aktibong serbisyo ang mga ini kan maging bodyguard ni Ko kaya dahil na dapat idukot sa institusyon kan mga soldados ang mga aksyones asin sa indang pahayag. Sinabi ni Castro na pwede ining iladawan bilang 18 maleta boys, 18 kargador o 18 basurero, alagad mas maray na kun apodon na 18 witnesses o 18 bodyguards. Pinagkonfirma naman ni Castro na nakaabot na kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang akusasyon ka nagkapira sa mga testigos na nagresibi siya nin mga maletang may kwarta sa saiyang harong sa Paway, Ilocos Norte. Posibleng mahampang sa panibagong reklamo ang 18 bagmen na nagtestigo sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee kan kampo ni Senador Alan Peter Cayetano matapos iinbuwelto ang pagngarang kan harlangkaw na opisyales sa korupsyon sa flood control projects. Ipinahayag ni Senadores Vicente Soto III asin Erwin Tulfo na masaangat sindanin kasong libelo asin cyber libel laban sa mga testigos dahilan sa mga alegasyon asin bako tama na detalye kan sa indang testimonyas. Sigun naman kay Senador Panfilo Lacson, pwedeng manimbag ang mga senadores na nagkondusir kan pagdangog sa erarom kan cyber libel asin Artikulo 117 kan rebisadong Kodigo Penal kan Pilipinas dahil sa pagkondusir ng committee hearing na daining legal na otoridad. Enot nang naglatad ng mga reklamo sina Batangas Representative Jervil Luistro, Iloilo City Representative Jeline Baronda, asin dating Senador Antonio Trillanes, mantang pinahimutikan naman nina Representative Laida de Lima, Zia Alonto Adyong, asin mga dating miyembros kan Makabayan Bloc ang mga akusasyones. Tinaawan doon ni Senador Alan Peter Cayetano na nagtitinir na solido ang dosing mga senador sa ibong nalado. Inian sa ibong kan mga haka-haka na igonin nagkakapirang mabalyo sa presenteng majority block. Marurumduman na enot ng buminalyo sa ibong nalado si Senador Cis Escudero na naging dalan sa pagbilog nin quorum kan sesyon sa Senado kan nakalis na Hunyo 3 asin nagkaigwanin pagbabago sa liderato kung sa inailihir si Senador Sherwin Gatchalian bilang Senate President pro tempore asin nagiserbing acting Senate President. Sa presente nasa sampulan aktibong senadores sa lado ni Cayetano dahilan ta si Senador Jinggoy Estrada ang nahahampang sa kakasong plunder ang nakakulong. Asin si Senador Ronald Bato de la Rosa naman ang nagtatago katakod kan kasong crimes against humanity. Posibleng mauli sa lockdown ang Senado kung mapatunayan na may patakot sa seguridad sa Senado sigon kay Senador Tito Soto ngunya na Martes, Hunyo 9. Kasunod ini kan pahayag ni NBI Chief Attorney Melvin Batibag na may patakot sa kaligtasan sa solar kan Senado. Enot nang sinabi ni Senate President pro tempore Win Gatchalian na makikipag-oron siya sa Senate Executive Committee as in Senate Sergeant at Arms may kinaaraman sa nasabing sitwasyon. Sa katakod na bareta, ipinagbulgar ni Acting Senate President Sherwin Gatchalian ang impormasyon hali sa NBI manungod sa patakot sa seguridad sa laog asin palibot kan Senado. Sigun kay Gatchalian, ipinaaram ni NBI Director Melvin Batibag ang impormasyon sa mga sektore sa consultative meeting kan Blue Ribbon Committee kasud na. Dahilan kay ini sinabi niyang makikipaghuron siya sa Senate Executive Committee kasabay naan sa Sargento de Armas kan Senado tangan ipautob ang mga kinakaipuhan na lockdown para mapakusog ang seguridad kan Senado. Dahil man nagtaonin dagdag pang detalye ang senador manungod sa nasabing patakot. Posibleng i-lockdown ang Senado kung maglataw na may malinaw na patakot sa seguridad. Ini ang ipinahayag ni dating Senate President Senador Vicente Tito Soto III sa hampang ka na receiving intelligence information kan mga senadores hali sa mga otoridad may koneksyon sa nasabing patakot sa Senado. Sinabi ka ni Soto na kung may mahiling na
clear and present danger sa seguridad ang pag-lockdown ang saro sa mga posibleng gibuhon sa institusyon. Sigun sa impormasyon na nako akan legislador hali sa intelligence community, very serious ang patakot. Enot kay ni ipigharas ni Senate President pro tempore Sherwin Gatchalian na may naresibi sindang impormasyon hali kay sa NBI alagad day niya na ini ipinagdetalye. Katakod kay ni makikipaghurong si Gatchalian sa Senate Executive Committee kasabay ng Sargento de Armas para sa kinakaipuhan na seguridad. Nakatalaan na idunar kan mga senadores hali sa bagong Senate Majority Block an sa indang sarong bulan na sweldo bilang tabang sa mga komunidad na naafektaran kan magnitude 7.8 na linog sa Mindanao. Sa sarong pahayag ipighiras kan grupan simpatiya kaini sa mga pamilyas asin komunidad na padagos na nagahampang sa rescue relief asin ako naghalat, nag-aasa sa rescue relief asin sa giraren nagpuon matapos ang trahedya. Pinag-imbitaran man kan grupo ang makaibanan hali sa minority block na magkooperar sa nasabing inisyatibo. Sa iba pang bareta, nakahilig ang mga militar nin sarong naghiro na istruktura sa laog kan Baho de Masinloc o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Sigun kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr., igwang sukol na size for size na may antena asin may lunad na anom na individual ang nasabing istruktura. Nagpadaran ang militar nin aircraft para bantayan ang sitwasyon sa Baho de Masinloc, mantang nagpaluwas naman ng abiso may kinaaraman sa pangyayari ang Department of Foreign Affairs. Pinahimutikan kan Department of Interior and Local Government sa paagi na Secretary John Vic Remulla ang mga report na may ipigataong espesyal na pagtrato sa kontraktor na si Carly Discaya matapos ining arestaron may kinaaraman sa mga kasong maanumalyang flood control projects. Sinabi ni Remulla na daining katotohanan ang mga alegasyones na pinagpoproteheran si Discaya dahil sa koneksyon kaini sa mga darakulang personalidad sa politika. Mientras tanto, piglinaw kan opisyal na siring kan ibang detenido, ipigbugtak si Discaya sa sarong regular na presohan. Uminabot na sa 30 katao ang nagadaan sa pagrampahog kan sarong edifisyo sa Angeles City, Pampanga. Sigon sa otoridad, padagos ang search and rescue operation sa lugar dahil may posibilidad na may mga tao pang natrap sa irarom kan mga parte kan edifisyo. Ang insidente nagresulta sa matinding paghaadit sa mga residentes mantang nahihilingan nin pangangaipuan nin mas maigpit na pag-adal sa kaligtasan kan mga edifisyos. Sigon sa otoridad, dai manin makusog na linog sa Angeles City kan mangyari ang trahedya. Pinagtututukan na kan Philippine Sports Commission ang pinagigibong investigasyon kan mga otoridad may koneksyon sa pagkabutod kan duwang student athlete kan Ateneo de Manila University sa Dipakulaw, Aurora. Sa sarong pahayag, nagpaluwas din pakinidumamay ang PSC sa pagkagadam ninda Divine Adili, 21 anyos, asin Rene Clerc Baterbonia, 19 anyos, na nagadan sa tahaw kan sarong team building activity. Sa sarong, segun sa komisyon, nakikipagtabangan na sinda sa nagpapadagos na investigasyon kan Philippine National Police asin Departamento de Justicia tanganing maaraman ang malinaw na pangyayari. Ipinahayag man kan komisyon ang pagbilog kan sarong Sports Stakeholders Panel para na kompuesto kan Samahang Basketball ng Pilipinas, University Athletic Association of the Philippines o UAAP, Commission on Higher Education asin National Youth Commission na mahiling kan mga polisiya, protocol sa training practice tanganing mapakusog ang mga safeguards sa mga athletic training environment. Ultimong detalyes kan Bareta, nagbaba sa 4.7 o 2.41 milyones na Pilipino ang unemployment rate o Pilipinong daining trabaho o negosyo kan Abril ngunya na taon hala sa 5% kan Marso 2026. Base ini sa resulta kan April Labor Force Survey kan Philippine Statistics Authority na ipinaluwas ngunya na Martes, Hunyo 9. Sigun sa PSA, kasabay sa industriya na nakadagdag sa trabaho kan mga Pilipino, iyo ang accommodation and food services activities, manufacturing, transportation as in storage, mining as in quarrying, pati na ang edukasyon.
Masalangkaw na sabing datos kung ikukumpara sa 4.1% unemployment rate kan Abril taon 2025. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa Pangenot ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Padingnal Baldo sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marahay na hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at